Bugün Profilo'ya uğradım. Aileler için çok güzel buzdolapları yapmışlar. Yani bizim için değil de böyle aile gibi olanlar için. Ben zaten evliliğe karşıyım, biliyorsun. Ama buzdolapları çok güzel. Gardırop gibi buzdolabı yapmışlar. Çok havalı. 2 metrelik buzdolabı var, uzunlar için. Sonra Prestige diye çok şık bir buzdolabı var. Buzluğu altta. Pratik. XX Large diye kocaman bir buzdolabı var. Tam ailelik. Çocuk falan da olsa. Çocuk zor. Evlenecek olursan uğra bence. Tamam. Evlenecek olursam uğrarım. Profilo'da her hayalin bir buzdolabı var.